Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Мзигомы сывӕллӕтты улӕфӕн лагерь эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕмгъуыдӕй раздӕр. Райстой хореографион скъола-студийы каст фӕуыны бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Ӕвзонг кафджытӕн загъдӕуыд бирӕ арфиаг ныхӕстӕ. Ӕвдисынц хорз цӕттӕдзинад республикон чемпионаты футболӕй кӕмӕ фӕхуддзӕн спортивон амонд. Централон ӕвзарӕн къамис фехъусын кодта, парламенты стӕм ӕрсидты депутаттӕн фыццаг рабадт кӕй уыдзӕн дун цыппӕрӕм июны 11 сахатыл. Абон нӕ горӕты цады ӕрцыд трагеди. Доны йӕ сывӕллоны ирвӕзын кӕнгӕйӕ фӕмард ӕвзонг сылгоймаг. Мидхъуыддӕгты министрад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй дӕсаздзыд сывӕллон йӕхи найгӕйӕ райдыдта дӕлдон кӕнын ӕмӕ йӕм мад йӕхи баппӕрста. Ардӕм ӕввахс чи уыд, уыдон сывӕллоны фервӕзын кодтой, фӕлӕ мад фӕдӕлдон. Ныртӕккӕ сывӕллон ис рынчындоны реанимацион хайады дохтырты хъусдарды бын. Девочка 8 лет была доставлена в реанимационное отделение республиканской больницы с диагнозом утопления. Там была оказана квалифицированная помощь. По стабилизации состояния ребенок переведен в детскую больницу. Состояние на данный момент средней тяжести, находится под наблюдением в реанимационном отделении. Жизни ничего не угрожает. Куыстытӕ фӕуыдзысты ӕмгъуыдӕй раздӕр. Ахӕм ныфс ӕвӕрынц аразджытӕ. Мзиугомы сывӕллӕтты улӕфӕн лагеры арӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Нӕ бӕстӕйы иууыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы рӕзгӕ фӕлтӕр хъӕлдзӕг рӕстӕг кӕй арвитдзысты, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ дӕр. Дзауы районы Мзиуы комы сывӕллӕттӕн улӕфӕн лагеры арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц графикӕй раздӕр. Ам арӕзтадон куыстытӕ нывӕстмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фӕуой ацы азы октябры мӕймӕ. Фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа ӕмгъуыдӕй раздӕр. Ӕппӕт вазыгджын куыстытӕ ныридӕгӕн фесты ӕмӕ ныр та куыст цӕуы ламинат ӕмӕ сантехникӕ сӕвӕрыныл. На данном этапе идут уже к завершению все ремонтно-отделочные работы во всех зданиях. Еще идет параллельная установка мебели, оборудования, то есть уже заключительные этапы вот, подготовка объектов. Скоро начнется, уже планируется уборка помещений непосредственно. Во всех зданиях идет установка мебели, расстановка оборудования. И все, скоро все ну, здания будут готовы к уборке помещений непосредственно. Все коммуникации уже давно проведены, сделаны, то есть все, что касается всех инженерных сетей, все подключено. Все черновые работы были уже сделаны. Ныры рӕстӕджы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны объекты алыварс территорийы хӕрзарӕзт скӕнын, афтӕ ма фӕуд кӕнынц рухсытӕ саразыны куыст дӕр. Стыр куыст баконд ӕрцыд цъӕх зонӕтӕ саразыныл. Ӕмӕ ӕппӕт ныссагътой 120 нӕзыйы талатӕ. Ацы хихджын бӕлӕстӕ хуымӕтӕджы мийаг нӕ равзӕрстой. Уыдон аивӕй рафидаудзысты комы ландшафтимӕ, уымӕн ӕмӕ ӕнӕкъӕм Зигомы зайынц нӕзытӕ. Цӕмӕй талатӕ хуыздӕр схӕцой, уый тыххӕй сын мӕр ӕрбаластой Цхинвалы районы Иры хъӕуӕй. Ам ныссагътой сӕрмагонд кӕрдӕджы мыггаг дӕр, кӕцы цӕстытӕн хӕсдзӕн ӕхцондзинад азы алы афоны дӕр. Из наружных работ уже идет последняя стадия работ по благоустройству, именно подготовка проезжих частей под асфальт, вот заключительный этап по благоустройству. Это вот все, это вот основная фаза работ, которую еще предстоит сделать до завершения объекта. Улӕфӕн база, кӕцыйы уыдзӕн 150 бынаты ис Дзауы районы рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу. Советон дуджы стыр нысаниуӕг кӕмӕн уыд, уыцы туристон база Мзиугомы бынаты. Лагеры уыдзӕн фондз фынӕйгӕнӕн ӕмӕ иу та административон бӕстыхай. Иу та сӕрмагондӕй арӕзт цӕуы йӕ ӕнӕниздзинад ӕмбӕлонагыл кӕмӕн нӕу, ахӕм сывӕллӕттӕн. Афтӕ ма ам дӕр арӕзт цӕуынц спортивон фӕзуӕттӕ, беседкӕтӕ ӕмӕ амфитеатр, кӕцыты арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Чертхъоты Регина, Гасситы Арсен, Рсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕнтыстджынӕй рацыдысты хореографийы аивад сахуыр кӕныны фӕндагыл. Уымӕн ӕвдисӕн сты сӕ бирӕнымӕц хорзӕхтӕ. Культурӕйы министрады цур паддзахадон хореографион скъола-студийы рауагъдонтӕн цытджын ӕгъдауӕй лӕвӕрд ӕрцыдысты скъола каст фӕуыны бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Ӕвзонг кафджытӕн загъдӕуыд бирӕ арфӕйаг ныхӕстӕ ӕмӕ сын мах дӕр зӕгъӕм фылдӕр ӕнтыстытӕ аивады хъуыддаджы. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрады цур паддзахадон хореографион скъола-студийы рауагъдонтӕн уагъд ӕрцыд нысаниуӕгджын цау. Уыдонӕн цытджын ӕгъдауӕй лӕвӕрд ӕрцыдысты скъола каст кӕй фесты, уый тыххӕй бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Ӕвзонг кафджытӕн арфӕ ракодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ, зӕрдиаг ныхӕстӕ сын загъта культурӕйы министр Зӕгъойты Рада дӕр. Я вас поздравляю с завершением учебы. Впереди у вас взрослая жизнь, я очень надеюсь, интересная. Я очень надеюсь, что вы, каждый из вас найдет свое место в жизни, каждый из вас будет успешен. Ахуыры рӕстӕджы рауагъдонтӕй алчидӕр рацыд хореографи аивад сахуыр кӕныны фӕндагыл. Ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн сты хорзӕхджын цы бирӕ дипломтӕ ӕмӕ грамотатӕ ӕрцыдысты, уыдон. Культурӕйы министр банысан кодта, зӕгъгӕ, хореографион скъола ссис республикӕйы аивадӕн кадртӕ цӕттӕгӕнӕн куырдадз. Нам как-то очень горестно с вами расставаться, потому что этот коллектив, который достойно представлял на протяжении двух последних лет, сколько интересных мероприятий, сколько интересных фестивалей, откуда вы всегда возвращались с триумфом, с большим успехом. Зӕгъойты Рада ма банысан кодта, ахуыргӕнджытӕ стыр куыст кӕй бакодтой, уый, ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта скъола-студийы директор Майя Четионӕн, ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ныййарджытӕн дӕр. Мадзалы фӕуды культурӕйы министр ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фехъусын кодта, бирӕ рӕстӕг кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, ахӕм ӕхсызгон хабар. 35 азы фӕстӕ ныр хореографион скъола-студийӕн фӕзындзӕн сӕхи бӕстыхай. 35 сложных лет при полном отсутствии условий. Мельс Мухтарович тоже в сложнейших условиях. Вот люди, которые в коллективе работают давно, они подтвердят, что с первого дня никогда просто не было. И я очень надеюсь, что эти трудности наконец закончатся после того, как этот коллектив обретет свое здание. Сымах фыццаджыдӕр хӕсджын стут адӕймаджы хорз миниуджытӕ бахъахъхъӕнын, банысан кодта Майя Четион. Нӕ республикӕйы адӕмон ахуыргӕнӕг Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Абхазы сгуыхт артисткӕ кафджыты ӕвзонг фӕлтӕрӕн загъта дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Фыццагдӕр мӕ фӕнды, что вот хорз адӕм, стӕй вот дзӕбӕх хорз кафджытӕ мӕ нӕниз уӕд. Мӕ вот хорз адӕм. Я вот это хочу пожелать вам. Нӕниз уӕд, мӕ хорз адӕм, хорз лӕгтӕ, мӕ хорз чызджытӕ. Рауагъдонтӕй бирӕтӕ сфӕнд кодтой сӕ дарддӕры цард аивадимӕ сбӕттын. Ныр кафты аивады уыдонӕн байгом сты ног фадӕттӕ ӕмӕ уавӕртӕ. Мадзалы рӕстӕджы уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Валиев Сӕрмӕт. Успехов, Сӕрмӕт. Уый фӕстӕ ӕвзонг кафджытӕн цытджын уавӕры лӕвӕрд ӕрцыдысты скъола-студи каст фӕуыны тыххӕй бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Хореографион скъола-студи национ хореографийӕн фидӕны кадртӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл йӕ куыст сног кодта дӕсгай азты ӕгуыст фӕуыны фӕстӕ. Ӕвзонг кафджытӕ ныридӕгӕн сӕ арӕхстдзинад ӕнтыстджынӕй равдисынц куыд республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр алыхуызон культурон мадзӕлтты. Къобостагондӕ Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны йӕ архайд райдыдта скъолайы рауагъдон балмӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ йӕ ауадзыны организацион комитет. Традицимӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы рауагъдонтӕ скъолайӕн хӕрзбон зӕгъдзысты дон цыппӕрӕм июны ӕмӕ комитет йӕхи цӕттӕ кӕны ацы бонмӕ. Бал выпускников у нас состоится 24 июня. Торжественный парад выпускников начнется в 19:00. Также для выпускников у нас будет организована концертная программа с приглашением звезд Юга и Севера Осетии. И будет организована в конце мероприятия дискотека. На данный момент Дворец детского творчества готовится к оформлению данного мероприятия, красной дорожки, театральной площади и сцены. Концерт хӕлардзинады лозунгы бын. Ацы культурон мадзал уагъд ӕрцыд ӕфсымӕрон Абхазы ӕмӕ дзы хайад райстой нӕ дыууӕ бӕстӕты хореографион коллективтӕ. Абхазаг адӕм ӕвдисӕн уыдысты ирон кафты рӕсугъддзинадӕн. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕввахс рӕстӕджы хуссарирыстойнаг аивадуарзджытӕ дӕр аргъгӕнӕг уыдзысты ахӕм иумиаг концертӕн. Хореографион ансамбль «Сӕрмӕт» ӕрыздӕхт радон гастрольтӕй. Ныр та ацы кафты коллективы фӕхуыдтой ӕфсымӕрон Абхазы бӕстӕмӕ. Республикӕйы сӕйраг горӕт Сухумы иу сценӕйыл концерт радтой хуссарирыстойнаг ансамбль «Сӕрмӕт» ӕмӕ абхазаг ансамбль «Афыртыны» кафджытӕ. Культурон мадзал сорганизаци кӕныны хъуыды фӕзынд ансамбль «Сӕрмӕт»-ы къухдариуӕггӕнӕг Тедеты Ацӕмӕзмӕ. Абхазаг коллегӕтӕ балӕууыдысты ацы хъӕппӕрисы фарс ӕмӕ йӕм нӕ ансамблы артисттӕ дӕр сӕхи хорз бацӕттӕ кодтой, зӕгъы Тедеты Ацӕмӕз. Я решил сделать совместный концерт с нашими братьями абхазами в Абхазии. Был звонок Умару Арвелудовичу, спасибо ему огромное. Он сразу же поддержал, только за, мы помогаем, мы вас ждем. И оттуда уже началась наша подготовка. Ансамблӕн йӕ бон ссис гастрольты ӕппӕт скондӕй ацӕуын. Концерт уагъд ӕрцыд лозунг «Хӕлардзинады» девизимӕ. Тедеты Ацӕмӕз ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ иумиаг куыст ӕнгом кӕны коллективты ӕмӕ ног тыхтӕ дӕтты сфӕлдыстадон размӕцыдӕн. Нас пригласил Умар Арвелудович к себе. Он нам сделал приглашение на репетицию «Кавказ», то наши дети еще больше сильно зажглись. И начали усерднее даже на репетиции. После того, как мы посетили репетицию «Кавказа», мы пошли репетировать уже свою программу в Государственную филармонию. Там был концерт, и я видел, что было до и после. Уымӕй уӕлдай ма ансамбль «Сӕрмӕт»-ы кафджытӕн фадат уыд курортон горӕты рӕсугъддзинӕдтӕ фенын ӕмӕ репетицитӕй сӕрибар рӕстӕджы денджызы сӕхи асатӕг кӕнын. Акодта нӕ алыхуызон экскурситӕм, ацыдыстӕм ботанический садмӕ дӕр, алы рӕсугъд бӕлӕстӕ ӕмӕ дидинджытӕ федтам, тынджы фӕцыдис нӕ зӕрдӕмӕ. Тедеты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ абхазаг ансамбль дӕр цӕттӕ у ахӕм хуызы нӕ аивадон сценӕйыл йӕ арӕхстдзинад равдисын ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы фӕнд кӕнынц нӕ республикӕйы иумиаг концерт раттын. Плитьяна Устаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Аст командӕйы тох кӕнынц президенты призтӕ рамбулыныл. Фыццӕгӕм июнӕй райдыдта республикон чемпионат футболӕй. Спортсментӕ се ппӕт дӕр ӕвдисынц хорз цӕттӕдзинад. Турниры уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты ӕхцайы премитӕй. Ӕмӕ сын мах дӕр зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Цхуырбаты Гурамы номыл республикон стадионы уагъд ӕрцыдысты президенты призтӕ рамбулыны сӕраппонд Республикӕ Хуссар Ирыстоны чемпионаты ӕртыккӕгӕм туры фембӕлдтытӕ. Турнир райдыдта фыццӕгӕм июны, уӕд уагъд ӕрцыдысты фыццаг хъӕзтытӕ. Чемпионаты хайад исынц аст командӕ. Уыдоны хсӕн ис Цхинвайлаг микрорайон Массивы командӕ дӕр. Уый февралы ссис мини-футболӕй ӕнӕпрофессионалон футболон къорды уӕлахиздзау. Уым хъазынц иуыл кардзырддӕр футболисттӕ. Фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕ командӕ нымад у чемпионаты сӕйрагдӕр фавориттӕй сӕ иуыл. Фӕлтӕрд футболистты ныхӕстӕм гӕсгӕ афтӕмӕй уыдон фӕнды рӕзгӕ фӕлтӕрӕн цӕвиттон равдисын, спорт адӕймагӕн куыд пайда у, уый. Фӕнды нӕ рамбулын, конечно. Мӕнӕ кӕстӕр фӕлтӕримӕ мах уже уӕддӕр взрослый дӕр стӕм, фӕлӕ тынг архайынц мӕнӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн, махӕй кӕстӕр дӕр, зӕгъгӕ, рамбулуймӕ. Дай Бог мӕ сын ӕфтауа. Бузныг зӕгъӕм Алан Эдуардовичӕн, мӕнӕ кубок президент ауагъта уазӕ мӕ чидӕриддӕр ацы хъуыддагыл мӕнӕ гыццылдӕр батыхсти, уымӕн бузныг. Ӕртыккӕгӕм туры спортуарзджыты стыр хъусдард сӕхимӕ аздӕхтой дыууӕ хъазты. Сӕ иуы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командӕ, ома ОМОН, ӕртӕ дыууӕ хыгъдӕй фӕлахиз Дыргуисыл. Дыккаг нысаниуӕгджын хъазты та ӕмбӕлдысты Массив ӕмӕ турниры иуыл цырддӕр ӕмӕ цымыдисондӕр командӕтӕй сӕ иу Борз. Хъазты райдианы хыгъд байгом кӕнын бантыст массивӕгтӕн, фӕлӕ Борзы хъазджытӕн фӕстӕдӕр сӕ бон ссис хыгъд сӕмхуызон кӕнын. Дарддӕр дыууӕ командӕ дӕр кӕрӕдзи кулдуӕртты раз сывзӕрын кодтой бирӕ хорз гӕнӕнтӕ пурти бакъуырынӕн, фӕлӕ сӕ не спайда кодтой. Спортуарзджытӕ ӕнхъӕл уыдысты ӕмӕ хъазт фӕуыдзӕн ӕмдыхӕй, фӕлӕ ма фембӕлды кӕронмӕ цалдӕр минут куыд хъуыд, афтӕ массивӕн бантыст фӕстиуӕгджын цырд контратакӕ саразын. Афтӕмӕй дыууӕ иуы хыгъдӕй уӕлахиз бафтыд Массивы къухты. Ныр Массив ӕмӕ ОМОН-ы командӕ ӕрӕмбырд кодтой фӕйнӕ фараст очкойы ӕмӕ турнирон таблицӕйы дих кӕнынц фыццаг ӕмӕ дыккаг бынӕттӕ. Ноджы ма иу хъазты командӕ фӕсивӕд фӕуӕлахиз Ӕфсатийыл. Чемпионаты регламентмӕ гӕсгӕ ӕрдӕгфиналмӕ хизынц фыццаг цыппар бынат бацахсӕг командӕтӕ. Тынг цымыдисон хъӕзтытӕ нӕм ис. Ис нӕм алы кары адӕм дӕр. Мӕнӕ йын хъазыди фӕсивӕд, ӕппӕты кӕстӕр нӕу, 15 азы ӕмӕ ӕппӕты хистӕр та азтмӕ 20 азы. Абон нӕм сӕвӕрдтыккаг тур исчи авд туры фыццаг цыппар командӕ хизынц плей-оффмӕ, стӕй дарддӕр Денис дыууӕ ӕрдӕгфиналы ӕмӕ финал. Финал та нӕ фӕнды 26 августмӕ снысан кӕнын. Афтӕ абон ахӕм сауис мӕ мӕнӕ массивмӕ Бурзы командотӕ хъазынчмӕ. Массивы командӕйы нӕм ис фыд мӕ йӕ кӕстӕр фырт. Мӕ иннӕ командӕйы та хъазы йӕ хистӕр фырт. Ахӕм хабӕрттӕ дӕр нӕм ис. Турниры уӕлахиздзау президенты номӕй хорзӕхджын ӕрцӕудзӕн 100 000 сомы ӕхцайы премийӕ, дыккаг бынаты командӕ 5000 сомы ӕмӕ ӕртыккаг бынат бацахсӕг командӕ та райсдзӕн 3000 сомы. Афтӕ ма фыццаг дыууӕ бынат бацахсӕг командӕтӕн фадат уыдзӕн Ирыстоны Кубокы хайад райсынӕн. Хуриты Батрадз Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Ирыстоны Советон хицауад расидыны сӕраппонд сӕ цард ӕрхастой нывондӕн. 1912 азты дӕр бирӕ нӕххус адӕм бабын гуырдзиаг меньшевикты къухтӕй. Уыдон хсӕн Ирыстоны 13 хъайтар коммунары. Ацы ӕнаххос амӕттӕгты ӕмӕ сӕрибары сӕрвӕлтау йӕ сӕр нывондӕн чи рхаста, уыдоны нӕмттӕ хъуамӕ рох ма уой абоны ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕй. Уӕдӕ цаутыл уый афӕлгӕс нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕн. Уӕрӕсейы империйы ныппырхы фӕстӕ Гуырдзыстон 1918 азы дыууын ӕхсӕзӕм майы расидт йӕ хӕдбардзинад ӕмӕ бахъавыд йӕ дӕлбар Хуссар Ирыстоны дӕр бакӕнынмӕ. Уӕдмӕ ам архайдта адӕмы сывзаргӕ национ совет ӕмӕ йӕ съезды делегаттӕ ӕмхъӕлӕсӕй бабӕлвырд кодтой ирон адӕмы бартӕ сӕ сӕрибардзинадмӕ хӕдбардзинады фӕдыл. Гуырдзыстон рацыд ацы уынаффӕйы ныхмӕ. Нам прежде всего надо отметить, что нахождение соседства с грузинским народом, оно было на протяжении нескольких веков. И не очень продолжительное время оно носило такой мягкий характер. Находясь в составе Российской империи, мы волей-неволей все равно должны были прислушиваться к тем веяниям, которые исходили из центра. Но даже тогда, формально, не являясь хозяевами наших земель, они умудрялись договариваться с царскими ставленниками, с центром, и таким образом влияли на наш народ. Каким образом? В основном это происходило силовым методом. Наказывали налогами, делали невыносимыми условия, угоняли, допустим, собирали рекрутские наборы в свои полки. Ну, разные способы, но в основном это были силовые. Меньшевикон Гуырдзыстоны къухдариуӕгады агрессивон архайдтытӕн дзуаппӕн 1912 азы сӕрды райдианы нӕ адӕмы дгӕрзтӕ растадысты знаджы ныхмӕ. Знаджы ӕфсад дӕрӕн кӕнгӕйӕ растадонтӕ бацахстой Цхинвал ӕмӕ ӕстӕм июны горӕты центры уагъд ӕрцыд митинг, кӕцыйы хайад иста бирӕ адӕм. Ацы бон ам Онӕй Душетмӕ расидт ӕрцыд советон хицауад. Уымӕн ӕмӕ ацы зӕххытӕ уыцы рӕстӕджы хаудтой Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ уыдысты йе сконды. Ацы хъуыддаг Гуырдзыстоны меньшевикты хицауад нӕ ныббарста ӕмӕ сфӕнд кодтой ирӕтты тыхӕй басӕттын ӕмӕ сӕм уый тыххӕй ӕрбарвыстой куынӕггӕнӕг къордтӕ, кӕцытӕ мардтой сабыр цӕрӕг адӕмы, сыгътой сын сӕ цӕрӕнуӕттӕ, тыхӕй сын истой сӕ мулк. Первым шагом это было насильственное переведение всех школ, образовательных школ Юга Осетии на грузинскую графику. Причем на заседании в очень жестких формах требовалось абсолютно полное согласие вот с этим утверждением. Проголосовали все. И поэтапное введение вот этого грузинского языка, поэтапное, полностью заменила вскоре преподавание осетинского языка. То есть запрещалось чтение, запрещалось, там, допустим, проведение литературных вечеров и так далее и тому подобное. Любой осетин, любой гражданин, который хоть как-то противостоял этому, сразу же объявлялся врагом народа. Ацы операцитӕй сӕ иуы тохы рӕстӕджы гвардионтӕм бахауд уацары растадонты къорд 13 адӕймаджы. Сӕ иуыл кӕстӕрыл цыд 16 азы. Тыхгӕнджытӕ фыдуды мардӕй амардтой растадонты ӕмӕ сӕ нӕмттӕ историйы баззадысты куыд 13 коммунары, афтӕ. Гуырдзыстоны меньшевикты ӕфхӕрӕн операциты рӕстӕджы фӕмардысты мингай адӕймӕгтӕ, сӕ фылдӕртӕ ацӕргӕтӕ, сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сабитӕ. Гуырдзиӕгтӕ басыгътой 40 000-ӕй фылдӕр цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ӕмӕ мӕнгагъуысттӕ. Ӕртынӕй фылдӕр ӕхсӕнадон бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ скъолатӕ. Не знӕгтӕ атардтой 11 000-ӕй фылдӕр ставд ӕмӕ 46 000-ӕй фылдӕр та лыстӕг къахфос. 1990 азы 2-ӕм сентябры Хуссар Ирыстоны адӕмон депутатты областон советы сессийы 1920 азы цаутӕ нымад ӕрцыдысты куыд Ирыстоны адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстоны уӕды къухдариуӕгады ӕрдыгӕй геноцид. Афтӕ. Джиоты Оксана Ӕрсойты Заремӕ, телекомпани Ир информацион рауагъд. Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 8 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ацы боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 10 градусы. Ацы уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23 ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ацы боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 17 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.